Bismillahirrahmanirrahim. Ila muallifi hadzal kitab nafa'anallahu bi ulumihi wa ja'alallahu qabrahu riyadan min riyadil jannah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tasaulat, permasalahan-permasalahan haula jam'il Quran, di sekeliling pengumpulan Al-Quran. Jadi permasalahan atau perdebatan bisa. Perdebatan. Jadi dalam proses pengumpulan Al-Quran itu banyak tasaulat, perdebatan-perdebatan. Wahuna jeung eta tetap dina itu jam'il Quran as'ilatun ari pirang-pirang pertanyaan. Jadi dalam proses pengumpulan Al-Quran itu ada beragam pertanyaan. Yang bagi anu penting naon al-ijabatu ngarespon, penting merespon, ngajawab alaiha kana itu as'ilah bisyai'in ku hiji perkara minat tafsil tina rincian. Pertanyaan-pertanyaan itu butuh jawaban yang rinci, eces, jentre, terang, benderang, muncugug, munu'u. Iker puasanya. Wanahnu jeung ari urang sadaya nujiju eta rek ngontanan urang sadayana. Ha kami eta. Wanahnu jeung ari kami nujiju rek ngontanan kami eta ngontanan kami ha kana itu asilah pima dina perkara yali anu nyanding ieu mah. Saya akan menjawab secara kontan, spontan, tanpa tedeng aling-aling. Berikut ini berkaitan dengan tasaulat haula jam'il Quran. Pertanyaan-pertanyaan atau perdebatan di balik pengumpulan Al-Quran. Dan kamu bisa membayangkan menjadi pelaku sejarah dalam proses pengumpulan Al-Quran. Jadi urangku bisa nyekel Quran, maca Al-Quran, itu sebuah nikmat yang sangat luar biasa. Urang ayeuna masih kena bisa ngaji dalam keadaan terang benderang, nyaman, itu nikmat luar biasa. Bayangkan, sahabat-sahabat kita di daerah yang lain sedang merindukan sholat Jumat. Kan Jumat, enjoy. Iya kan? Orang-orang lain, sahabat-sahabat kita lagi merindukan sholat tarawih berjamaah. Orang kan enjoy. Nikmat luar. Jadi sebelum antum semua berpikir kenikmatan sahur buka bersama emak atau bersama bunda, indung welah sia teh. Masih kena ayah. Tapi Allah sudah memberikan kepada kita nikmat yang sangat luar biasa. Membaca. Dan saya kira menu makanan yang tersedia di pondok ini ya luar biasa. Ente di Padalarang paling jeung ekol wae eta. Kuapik. Kulo bualuh meureun. Tapi di sini sangat luar biasa. Awalan nu kahiji. Limada kenapa kunaon tarodada mang saha Abu Bakar an jam'il Quran tina pengumpulan Al-Quran. Ini pertanyaan pertama. Kenapa Abu Bakar Siddiq ada kemang-mangan dalam proses pengumpulan Al-Quran? Ma'anahu sarta sanyana Abu Bakar Siddiq. Ma'anahu punten sarta sanyana jam'ul Quran. Syai'un eta hiji perkara hasanun anu alus. Padahal pengumpulan Al-Quran itu adalah satu proses yang baik. Wa amrun jeung perkara
yujibu nu ngawajibkeun hukana amrun naon al islamu Islam. Jadi ini pertanyaan pertama ini. Pertanyaan, kenapa ada keraguan, kenapa ada kemangmangan Abu Bakar Siddiq dalam proses pengumpulan Al-Quran? Padahal proses pengumpulan Al-Quran syai'un hasanun. Syai'un wa amrun yujibuhul Islam. Dan sesuatu yang diwajibkan oleh Islam. Tapi kenapa? Di dalam hati Abu Bakar Siddiq ada proses kemangmangan. Wal jawabu jeung ari jawaban. Anda likatina masalah taroddudu Abu Bakar Siddiq. Eta. Ana Abu Bakar Siddiq sanyana Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Ini titel tertinggi. Dan kita semua harus terobsesi untuk mendapatkan ridho Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Dan salah satu orang mendapatkan ridho Allah itu adalah orang yang mampu melakukan sumpah setia, baiat dalam bahasa Al-Quran dengan Islam. Laqad radiyallahu anil mu'minina id yubayyi'unaka tahta syajarati fa'alima ma fi qulubihim wa anzala alaihim sakinah wa athabathum fathang qariba. Jadi kita telah bersumpah setia untuk bersama-sama dengan perahu pesantren. Insya sepahit apapun, seandainya kalian tidak bisa menikmati Idul Fitri bersama orang tua. Siap semuanya? Siap. Ini anu cerik. Khosya eta sieun Abu Bakar Siddiq ayata sahala kana yen gagampangan saha anasu manusa pistidharil Quran dina ngadohirkeun Quran wahibdihi jeung ngapalkeun Quran goiban barina goib. Ini yang pertama, kekhawatiran pertama. Kekhawatiran pertama Abu Bakar Siddiq berkaitan dengan pengumpulan Quran adalah dia takut manusia-manusia ketika Al-Quran sudah dikumpulkan dalam satu mazhab mereka terlalu tasahul. Apa? Gagampangan. Naon gagampangan bahasa Indonesia? Menggampangkan diri. Terlalu menggampangkan. Dalam apa? Istidharil Quran. Mendohirkan Al-Quran. Seperti yang terjadi hari ini. Orang terlalu gegabah dengan Al-Quran. Bahkan tidak terobsesi lagi untuk menghafal. Kenapa? Ya Al-Quran sudah dibaca, Al-Quran sudah ada kok, ngapain dihafal? Itu akan terjadi. Watus jeung jadi. Batuk rada ruas. Naon rog batuhum. Iwayatamidu jeung tatagenan enas. Tatagenan teh bersandar. Ala wujudihi kana ayana Quran fil masohipi dina pirang-pirang mazhab. Ini kekhawatiran kedua Abu Bakar Siddiq. Kenapa beliau agak ragu di dalam proses pengumpulan Al-Quran? Umat Islam bersandar kepada mazhab Al-Quran, tidak lagi bersandar kepada hafalan Al-Quran yang hadir di dalam hati, tapi bersandar kepada mazhabnya. Ini kekhawatiran yang kedua. Maka patada'apu lemah naon nupusuhum jiwa-jiwa nas anil hibdi tina menghafal. Menjadi lemahlah keinginan manusia, keinginan orang-orang Islam untuk menghafal Al-Quran. Watusbihu jeung jadi naon rogbatuhum karesepna itu nas doi patan eta jadi lemah pihibdihi dina nalarna Quran wastidharihi jeung ngadohirkeun nana itu ngaguar menggali na itu Quran. Entimadan karena tatagenan ala annahu kana sayana Quran mustarron atau masturun mustarrun eta anu tertulis wa mawjudun jeung nu aya fi masahifi dina pirang-pirang mazhab maktubatun tegasna anu tertulis. Yumkinu anu kongang humka itu sinas naon qiraatul Quran maca Quran biha kana maktubah. Ini kekhawatiran-kekhawatiran yang dikemukakan oleh Abu Bakar As-Siddiq. Kenapa beliau riskan mengumpulkan
Al-Quran. Takut manusia tidak lagi terobsesi untuk menghafal Al-Quran. Ketakutan umat Islam bersandar kepada mazhab, tidak bersandar kepada hafalan. Untuk menggali Al-Quran itu mereka sangat lemah pada akhirnya. Dan kekhawatiran-kekhawatiran itu memang muncul hari ini. Muncul hari ini. Umat Islam hari ini sudah api lain dengan Al-Quran. Betul? Mereka sekarang sibuk dengan jet-jetnya, sibuk dengan Facebook ketimbang baca Al-Quran, sibuk baca WhatsApp ketimbang baca Al-Quran, sibuk mainan Twitter daripada Al-Quran. Bahkan kenapa masjid-masjid ditutup? Bisa jadi karena masjid diselewengkan fungsinya. Banyak kan orang-orang yang main TikTok di mana? Di masjid, makanya masjid ditutup. Ini satu peringatan yang sangat keras dari Allah Subhanahu wa taala ketika masjid dijauhkan dari umat Islam. Makanya kita bersyukur di sini masjid masih ramai. Al-Qur'an masih bergemuruh. Insya Allah, dan Allah mudah-mudahan menjaga kita semua. Amma qabla an tujada. Anapun memeh dipanggihan naon al-masohibu pirang-pirang mazhab. Pakod kana tanyata bukti naon al-jami'u sakabehna umat yas'auna eta ngerahkeun itu umat. Nas juhdahum kana kesungguhan itu nas lihibdil Quran kana menghafal Al-Quran. Jadi kata Abu Bakar As-Siddiq, kondisi para sahabat sebelum dibukukan Al-Quran yas'auna juhdahum lihibdil Quran. Mereka berupaya mengerahkan seluruh kemampuannya untuk menghafal Al-Quran. Dan hari ini kalau kita membaca bagaimana di jalur gajah itu, subhanallah, satu-satunya negeri yang belum diporak-porandakan secara ideologi adalah jalur gajah. Jalur gajah sampai hari ini masih selamat dari aneksasi Israel. Dan hari ini, kondisi hari ini di jalur gajah itu bukan hanya berhadapan dengan COVID-19, tapi mereka berhadapan dengan virus Yahudi Israel yang sudah ratusan tahun menghantui saudara-saudara kita. Satu, ada virus Israel, yang kedua ada virus COVID-19. Pertanyaannya, kenapa gajah dijaga Allah? Karena katanya tidak kurang dari setiap tahun ada sekitar 7.000 anak-anak usia SD dan SMP yang diwisuda menjadi penghafal SD sampai ribuan. Subhanallah. Karena tidak ada lagi mainan. Jadi kalau di Gaza diberikan tempat bermain, playgroup kayak itu sesorodotan, itu enggak laku. Jadi mainan mereka kemana-mana bukan dengan apa? Jet. Tapi mainan mereka adalah kemana-mana. Anak-anak itu lihat, ada seorang aktivis Muslim yang orang Maluku itu menikah dengan seorang wanita Gaza. Itu mengabadikan bagaimana ketika anak-anak gajah usia SD dan SMP itu bermain kemana-mana dengan Al-Quran. Jadi kalau lagi jalan-jalan mereka yang dibacanya apa? Al-Quran. Kita kan ngalobakeun lagu, TikTok dan sebagainya. Jalur gajah itu Al-Quran, makanya keberkahannya sangat luar biasa. Keberkahannya sangat luar biasa. Hada ariya min nahiyatin eta tina satu sisi. Wa min nahiyatin ura jeung tina sisi anu sejen, dari sisi anu sejen. Fa inna Abu Bakar Siddiq dasanya na Abu Bakar Siddiq. Kana eta bukti Abu Bakar Siddiq eta rojulan lelaki wifakon anu selalu ngakuran. Abu Bakar Siddiq itu adalah seorang lelaki wifakon anu metukan, ngakuran. Inda hududi syar'i, dina batasan-batasan syara. Jadi Abu Bakar As-Siddiq itu adalah laki-laki yang kehidupannya, kata-katanya selalu sesuai dengan tuntutan syara. Muktapian anu turut
li asali Rasulillah kana asarna tapak lacak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakon hosia nyata sieun Abu Bakar Siddiq ayyakuna kana yen bukti Abu Bakar Siddiq bi amalihi ku amalna Abu Bakar Siddiq hada anu ieu jamul Quran teh mubtadi'an eta jadi pelaku bid'ah syai'an sieun kana hiji perkara la yuhibbu nu teu mika cintahu kana saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar Siddiq itu sosok sahabat. Abu Bakar Siddiq itu sosok sahabat yang sangat menjaga batasan-batasan syariat. Dia adalah sosok sahabat yang kehidupannya selalu mengikuti jejak langkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan dia sangat takut apabila proses pengumpulan Al-Quran itu menyalahi apa yang telah digariskan Rasulullah, sehingga perilakunya takut disebut dengan beda. Itulah kekhawatiran Abu Bakar As-Siddiq. Walihada jeung tina kulantaran khosya ayyakuna bi amalihi qala ngandika Abu Bakar Siddiq li Umar ka Sayyidina Umar radhiyallahu an. Ini sahabat setia. Karena keempat sahabat ini Abu Bakar dan Umar ini disebutnya dengan Shaykhain. Artinya apa? Sahabat-sahabat yang paling senior di kalangan para sahabat. Makanya disebut dengan Shaykhain. Jadi kapungkur terus dijelaskan lamun Shaykhain di kalangan sahabat itu asina Abu Bakar sareng Umar. Kalau Shaykhain di kalangan perawi hadis itu asina Imam Bukhari dan Imam Muslim. Kalau Shaykhain di kalangan mujtahid madhab itu asina Imam Rafi'i dan Imam Nawawi. Itu beda-beda itu. Ini kekhawatiran Abu Bakar As-Siddiq berkaitan dengan proses pengumpulan Al-Quran. Dia takut menyalahi Rasulullah SAW sehingga pelakunya takut masuk dalam kategori bid'ah. Maka beliau berkata kepada Umar bin Khattab, kaifa af'alu syai'an, kaifa kumaha af'alu migawe kami syai'an kana hiji perkara, lam yaf'al anu teu pernah migawe hu kana itu saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini pertanyaan Abu Bakar Siddiq kepada Umar bin. Kalau Umar bin Khattab itu sudah eces jentre muncuguk munu, sudah terang benderang. Tetapi Abu Bakar Siddiq masih ada keraguan, sehingga beliau bertanya kepada Umar bin Khattab, kaifa af'alu, bagaimana aku mengerjakan sesuatu yang tidak pernah dikerjakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wala allahu jeung boa-boa itu fi'lu. Boa-boa itu sugan atau pas. Kana bukti eta bukti Abu Bakar ya khopu eta mikasieun Abu Bakar ayyasuko kana yen ngagiringkeun hu kaitu Abu Bakar naon al insya'u ngarang. Jadi Abu Bakar Siddiq khawatir dalam penyusunan Al-Quran dia teh aya ngarang, aya naon cenah? Ngarang, insya itu ngarang. Wal ihtira'u jeung ihtira' jijieunnan ilal wuku'i kana terjadi, kana tumiba terjerumus, bisa terjadi, bisa tumiba, bisa naon terjerumus fil mukhalafati dina nyulayaan Rasulullah wal ibtidai jeung terjadina bid'ah. Walakinnahu jeung tatapina Abu Bakar Siddiq lamma ro'a eta ketika ningali Abu Bakar Siddiq al amro kana urusan khotiron anu khawatir, dikhawatirkeun, wal fikrota jeung kana pemikiran fi haddidatiha dina batasan datihna itu fikroh, ningali wasilatan kana pelantara sarana min a'domil wasail tina panggede-gedena sarana
lihibdil kitabi kana nalarna Quran asyarif anu mulia. Tapi ketika pemikiran Abu Bakar Siddiq terbuka bahwa ketika Al-Quran sudah terkumpul dalam satu mazhab, maka ini membuka peluang semua umat Islam bisa menghafal Al-Quran. Karena terbayang jikalau saja Al-Quran ini tidak dikumpulkan di masa Abu Bakar Siddiq, lantas Al-Quran hanya mengandalkan kepada orang-orang yang hafal Al-Quran, mungkin wallahu alam akan terjadi seperti apa. Jadi ketika kita hari ini bisa menikmati bacaan Al-Quran dari mazhab yang sudah ada, maka ini adalah satu nikmat yang sangat luar biasa. Alhamdulillah sangat luar biasa sekali. Dan ini adalah jasa daripada sahabat Abu Bakar As-Siddiq, sahabat Umar bin Khattab. Jadi bisa jadi sarana. Wal muhafadoti jeung bisa ngajaga alaihi kana Quran minad diai tina tersia-sia, tina kasia-sia, tertoler-toler, wa tahrib jeung tina penyimpangan. Wa aikona jeung ngayakinkeun Abu Bakar Siddiq annaha saenyana itu jamul Quran laisat eta teu aya laisat eta teu aya itu wasail minal umuril kharij, laisat eta teu aya itu wasail. Wa aikona jeung ngayakinkeun Abu Bakar Siddiq annaha saenyana itu wasail laisat eta teu aya wasail minal umuril kharijiyati tina pirang-pirang faktor eksternal. Faktor naon cenah? Umuril kharijiyah logat kapunggur perkara-perkara anu luar. Kalau logat-logat milenial, umuril kharijiyah faktor eksternal. Wala minal bidai jeung teu aya tina bid'ah al mustahdasah anu dianyarkeun. Jadi beliau punya keyakinan pada akhirnya bahwa mengumpulkan Al-Quran itu adalah bukan bagian dari bid'ah mustahdasah. Azama maka buleud tekad. Naon cenah azama teh? Buleud tekad. Bertekad Abu Bakar Siddiq ala jam'il Quran kana ngumpulkeun Quran. Wadola jeung mere perlindungan ngalindungi Abu Bakar Siddiq. Yukni'u ngalap cukup Abu Bakar Siddiq Zaidan ka Zaid bin Sabit bidzalika kana itu jam'ul Quran. Hatta syaroha sehingga ngajembarkeun saha Allah sadrahu kana hatena Abu Bakar Siddiq. Pakoma maka ngadeg Abu Bakar Siddiq. Pakoma maka ngadeg Zaid bin Sabit. Bitanpidi dzalikal amri kana ngajalankeun itu perintah al-khatir anu pi khawatirin. Al-khatir. Wallahu alam. Jadi ini salah satu tasaulat yang kedua kenapa muncul keraguan, kebangmangan di dalam hati Abu Bakar Siddiq yang pada saat itu beliau menjabat sebagai khalifah kedua setelah Rasulullah SAW. Dan Umar bin Khattab memberikan nasihat agar Al-Quran itu dibukukan. Karena berbagai pertimbangan. Yang pertama, begitu banyak para penghafal Al-Quran yang mati syahid. Salah satunya 70 orang sahabat yang meninggal pada waktu perang Uhud. Itu adalah kebanyakan hafidul Quran. Yang kedua, ada puluhan para sahabat hafidul Quran yang mati syahid dalam waktu perang Yamamah. Yaitu peperangan yang dilakukan dalam rangka memerangi orang-orang yang murtad. Banyak. Dan pada akhirnya Abu Bakar As-Siddiq mengambil satu kesimpulan bahwa proses pengumpulan Al-Quran itu mesti dilakukan. Kalaupun ada semacam kebimbangan yang sangat dahsyat di dalam hati beliau, tetapi pada akhirnya atas saran dan nasihat juga istikharah dan isyarah dari Allah Subhanahu wa taala, maka proses pengumpulan Al-Quran itu dimulai ketika di zaman Abu Bakar As-Siddiq dengan pimpinan proyeknya, pimpronya adalah Zaid bin Sabit.
Ini perlu diketahui sejarah seperti ini. Jadi sehingga ketika kita membaca Al-Quran ini merasa nikmat, bersyukur sekali. Karena di balik proses pengumpulan Al-Quran ada satu perdebatan yang dahsyat. Di balik pengumpulan Al-Quran itu ada sejarah yang sangat luar biasa, ada drama sejarah yang sangat hebat. Jadi orang-orang yang tidak memahami sejarah, dia akan memandang bahwa proses pengumpulan Al-Quran adalah sesuatu yang biasa, padahal itu adalah sesuatu yang sangat luar biasa. Makanya pantas jika Syekh Muhammad Asy-Syibai beliau mengatakan, Iqra'ut tarikh idbihi ibar, dolla qaumun laisa yadrunal khobar. Bacalah sejarah, karena di dalam sejarah itu ada cermin kehidupan. Maka tersesatlah satu kaum yang tidak memahami perjalanan sejarah. Sanian, anu kaduana. Ini yang kedua. Tasaulat yang kedua. Problematika yang kedua. Limada kunaon. Kenapa? Ihtaromili sah Abu Bakar Zaid bin Sabit ka Zaid bin Sabit min baini sahabat, di antara para sahabat al-kiram anu marulya lihadal amal, karena ieu amal garapan al-jalil anu agung. Tasaulat yang kedua. Kenapa Abu Bakar Siddiq memilih pimpinan proyek pengumpulan Al-Quran jatuh kepada Zaid bin Sabit? Jadi kalau bahasa proyek hari ini, kenapa pemenang tendernya Abu Bakar Siddiq adalah Zaid bin Sabit? Ada apa? Padahal proyek ini sangat mega proyek. Kalau bahasa proyek sekarang itu multi years, kan? Multi years. Jadi proyek yang sangat mega, bukan Megawati. Tapi mega proyek. Mega proyek. Dan pemenang tendernya adalah Zaid bin Sabit. Kalau bahasa proyek. Tapi ini nggak ditenderkan. Tapi dipilih langsung. Ada proses penunjukan langsung. Wal jawabu jeung ari jawaban andalika tina itu ikhtiaru Abu Bakar Zaid bin Sabit eta anna Zaidan sayyana Zaid bin Sabit radhiyallahu an. Makanya kalau generasi para sahabat, gelar tertinggi yang diberikan Allah adalah radhiyallahu anhu. Innalladzina amanu wa amilus innalladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtihal anhar radhiyallahu anhum wa radu dzalika liman khasyiya rabbah. Qadi jetamaa etanya tak kumpul fihi di Zaid bin Sabit minal mawahibi tina pirang-pirang pemberian pamere al-azimati anu agung allati anu tuahilu nu ngaahlikeun lati hu ka Zaid bin Sabit li jam'il Quran, kana ngumpulkeun Al-Quran. Karena di dalam sosok Zaid bin Sabit sanu nyeklek di dalam sosok Zaid bin Sabit ada satu anugerah agung yang diberikan Allah kepada beliau. Anugerah. Jadi kira-kira kalau menurut bahasa santuinya, Zaid bin Sabit itu sahabat multi talenta. Sahabat multi talenta. Untuk nyanundutan multi talenta. Ma tegasna perkara lam yajtami anu teu kumpul emak fi guerihi dilianti Zaid bin Sabit minar rijal, dari para jago-jago sahabat. Jadi ada satu karakter, ada satu talenta, ada berbagai talenta yang dimiliki oleh Zaid bin Sabit yang tidak dimiliki, yang tidak terkumpul pada rijal-rijal sahabat yang lain. Seperti ada berbagai talenta yang dimiliki oleh Elba yang tidak dimiliki oleh yang lain. Suaranya yang menggelegar. Talentanya. Kumaha Usman teh janten. Idkana, ini talenta-talenta Zaid bin Sabit, saudara.
id kana karena bukti. Kalau id itu huruf anu mulazamah kana idofat. Wa alzamu idofatan ilal jumal haitsu wa id wa iyuna wan yutamal iprodu id wa makaid maknan kaid adib jawa janahu adib mubin adib jawa janahu hina janubin. Idkana karena bukti Zaid bin Sabit eta min hufadil Quran ti para penghafal. Satu, kehebatan Zaid bin Sabit kenapa dipilih menjadi pimpinan proyek pengumpulan Al-Quran. Satu, karena beliau adalah hafizul seperti Kiai Cece Burhanuddin, hafidul Quran. Yang kedua, wa min kutabil wahyi, beliau adalah penulis wahyu. Itu kehebatan kedua Zaid bin Sabit. Satu, hafidul. Yang kedua, penulis wahyu beliau. Li Rasulillah, kangge untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, wa syahida jeung nyaksikeun Zaid bin Sabit al-urdatal akhirah, kana lapangan akhirat. Jadi Abu Bakar Siddiq mah ti dunia mula parantos nyakseni lapangan akhirat. Hebat apa tidak? Hebat. Oh, bukan hanya visioner. Orang kan berbicara visioner. Zaid bin Sabit manusia yang paling visioner. Kenapa? Sedari dunia dia telah menyaksikan urdatal akhirah, lapangan akhirat. Mundi dia mah juga econ. Tahu lapangan Bayasari ieu mah. Bukan urdatal akhirah. Insyaallah Kang Abi Zaid. Lil Quran, pikeun Quran. Fi khotami hayatihi, dina ujung kehidupan Zaid bin Sabit. Lil Qur'ani pikeun Quran fi khotami hayatihi, dina nungtungan kehidupan Zaid bin Sabit. Dina tungtung hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wakana jeung bukti Zaid bin Sabit paukodalika eta dina saluhureunana itu hafidul Quran kutabil wahyi ma'rufan. Was, bukan Ki Ma'ruf. Zaid bin Sabit ma'rufan eta nu populer, terkenal bisiddati war'ihi kana kacida apikna Zaid bin Sabit. Di dia masalah nu apik teh. Zapar apik. Zapar. Tarawantuneun tuang nyalira. Jadi Zaid bin Sabit itu sangat ma'ruf, terkenal, sahabat yang paling nu paling naon cenah? Wa idomi amanatihi jeung agung amanahna Zaid bin Sabit. Sangat memegang amanah Zaid bin Sabit. Wa kamali hulukihi jeung sempurna budi pekerti akhlakna Zaid bin Sabit. Wastiqomati dinihi, istiqomah agamana Zaid bin Sabit. Jadi tepulah paleh. Sekarang kan banyak para pemuka agama, mudah-mudahan orang mah henteu. Mun aya duit bentes. Eueuh duit maramam amplop gede, pidato teh hadisna teh hadis sahih. Amplop leutik turun, hadisna jadi hasan. Amplop letik mah bangsa ukur ngan 10.000 20.000 anu doib we cenah. Jadi kualitas pembicaraan ditentukan dengan kualitas amplop. Kualitas naon? Amplop. Istiqomah agamanya. Wa kana jeung bukti Zaid bin Sabit eta ma'rufan anu dikenal atau terkenal bin nabugi kunu unggul. Gaduh sifat-sifat unggul. Wa dukai jeung cerdas. Naon cenah? Cerdas. Ente ge cerdas, ngacer bodas. Leho. Wa hadza jeung ari ieu ma'rufan bisiddati war'i jeung saterusna
ma eta perkara asyara neges isyarah ilaihi kana ma naon kalami Abi Bakar, kalam Abi Bakar fi riwayatil Bukhari, dina riwayat Imam Bukhari. Dina riwayat Imam hina stada'a dina waktu ngundang Abu Bakar Siddiq hu ka Zaid bin Sabit. Wa qala jeung andika Abu Bakar lahu ka Zaid bin Sabit. Ini adalah satu pengakuan dari Abu Bakar Siddiq dalam pidatonya terhadap sosok Zaid bin Sabit. Kenapa Abu Bakar Siddiq memilih Zaid bin Sabit untuk memimpin proyek pengumpulan Al-Quran? Innaka rajulun syabun akilun la nattahimuka kunta taktubul wahya li Rasulillah. Ini pidato yang sangat fenomenal, melegenda di dalam sejarah pengumpulan. Innaka sanyana anjeun eta rajulun lalaki syabun anu masih muda. Muda dalam pengertian karena ayah anak muda tapi loyo. Anak muda tapi loyo. Ini Zaid bin Sabit ini muda dalam pengertian trengginas. Ngaran keur ngorama masih buta tulang, buta daging. Dahar jeung naon we ge ngeunah keur ngorama. Keur ngora mah bari sehat, sawur jeung gepukan sapi raos. Benten jeung nuju udur. Nuju udur mah dahar jeung rendos cengeke pahit. Benten jeung nuju naon? Cek paribasana. Keur sehat mah dahar jeung sate kambing raos we. Eta nuju naon? Nuju sehat sareng anom. Panai geus kolot mah sateh. Dahar jeung sate lain sate nu lembut. Huntu nu coplok. Bahkan geus kolot mah isukan da huntuna geus BAKB diganti ku huntu palsu. Jadi ngosok huntu teh bari heheotan. Ngosok huntu teh bari nyanyi. Nan saha huntuna di luar bari kieu. Di luar di ngosok, bahkan dipoekeun. Kawan lagi nyait huntu. Bahkan waku mah hiji waktu mah koko tetengan ieu huntu aing ka mana? Dibawa ku ucing. Dibawa ku naon cenah? Bawa ku ucing. Zaid bin Sabit itu rajulun seorang lelaki syabun nu masih muda, akilun anu cerdas. Lanat tahimu teu boga sangka kuring ka anjeun. Tidak ada sangkaan jelek sedikit pun. Kunta bukti anjeun taktubu eta nuliskeun anjeun al wahya kana wahyu li Rasulillah sallallahu alaihi. Ini adalah pengakuan yang sangat jelas eces jendre muncuguk munuu terang benderang dari Khalifah Abu Bakar Siddiq kepada sosok Zaid bin Sabit yang menjadikan sosok Abu Bakar Siddiq mengangkat Zaid bin Sabit untuk menjadi pimpro pengumpulan Al-Quran. Palihadal hisol maka karena ieu bagian wal mazaya jeung karena ieu keistimewaan alhamidah anu terpuji. Ihtaro milih huka Zaid bin Sabit saha Abu Bakar Siddiq li jam'il Quran pikeun ngumpulkeun Al-Quran. Wa mimma jeung eta tina sawarehna perkara ya dulu anu nuduhkeun ma ala syiddati wara'i Zaid bin Sabit kana kacida warokna. Kacida aya kan dina kaidah ge masalah kacida aya kan? Kacida piraku sapoe ukur 1000. Sak maca kaidah. Jadi satu kecatnya kudu aya sejarahan. Ini kacida atau sungguh-sungguh aya kan dongengna. Jadi lamun sungguh-sungguh aya dongengna. Mun kacida kadinya. Jadi kudu aya sejarahan. Karena asbabul kaceprut. Aya deui keistimewaan Abu Bakar iran Zaid bin Sabit. Ihtaro anu matak jadi milih. Ho ka Zaid bin Sabit sa Abu Bakar Siddiq. Ada lagi kriteria yang lain
yang dimiliki oleh Zaid bin Sabit, kenapa dipilih oleh Abu Bakar Siddiq? Li jamil Quran. Dingges namanya. Qala annahu sayyana Zaid bin Sabit qala eta ngandika. Pa wallahi law kallapani naklu jabalin minal jabali maka na asqala alayya mimma amaroni bihi. Al hadis. Yo ungkapan saha? Zaid bin Sabit ketika diberikan memo penugasan pengumpulan Al-Quran oleh Khalifah Abi Bakar, lau kalapa lamun segnugas anjen ni kakami, wallahi maka demi Allah, lau kalapa lamun segnugas Abu Bakar Siddiq ni kakami nakla jabalin karena mindahkan gunung minal jabali ti pirang-pirang gunung, maka mual bukti itu naklu askola eta leuwih berat alaya ka kami mimma tibatan perkara amaro anu marentahkeun Abu Bakar ni ka kami bihi kana itu naon naklur Quran. Jadi seandainya Abu Bakar Siddiq menugaskanku untuk memindahkan gunung dari berbagai gunung, yakin itu tidak menjadi berat bagiku ketimbang perintah Abu Bakar Siddiq untuk mengumpulkan Al-Qur'an. Ini catat ini, berikan garis besar, tulis di mana? Di berbagai media sosial. Ini adalah salah satu betapa beratnya tugas mengumpulkan Al-Qur'an yang diberikan kepada Zaid bin Lau kallapani lau pawallahi lau kallapani nakla jabalin minal jabali maka na asqala alayya mimma amaroni bihi. Demi Allah, pakai sumpah loh, pakai demi Allah. Seandainya Abu Bakar Siddiq memindahkanku untuk memindahkan gunung dari berbagai gunung, yakin itu tidak menjadikan berat bagiku ketimbang aku diperintahkan untuk mengumpulkan Al-Quran. Ayo kita menakang. Kang Abdu Alawi kitabnya adalah At-Tibyan fi Ulumil Quran. Salisan anu katiluna. Ini tasawulat yang ketiga. Ma huwal maksud. Ma eta naon? Huwa ari ma. Al maksud eta nu dimaksud min qoli Zaid tina ucapan Zaid fi riwayatil Bukhari. Hatta wajadtu akhir surati Taubah. Naon nu dimaksud ku ucapan Zaid bin Sabit, beliau mendapat ketenangan batin setelah ucapan ieu. Hatta wajadtu sehingga manggihkeun kuring akhir surati Taubat kana akhir surat Taubat ma'a Abi Huzaimah sarta Abi Huzaimah. Lam ajid nu teu manggihkeun kuring hakana akhir surat Taubat ingda goirihi disandingan lianti Abi Huzaimah. Jadi, apa yang dimaksud oleh ucapan Zaid bin Sabit? Beliau tadinya ragu-ragu, merasa berat dan mang-mang. Tetapi ketika beliau menyatakan, sehingga aku menemukan akhir surat Tobat dari Abi Huzaimah, maka ketenangan hadir dan beliau menerima amanah besar untuk mengumpulkan Al-Quran. Wal jawabu jeung ari jawaban andalika tina itu kawal Zaid bin Sabit eta ana Zaid dan sanyana Zaid bin Sabit radhiyallahu an lam yajid eta teu manggihan Zaid hadihil ayat kana ieu ayat maktubatan kanu ditulis inda ahadin di salah seorang minas sahabati ti sahabat illa inda Abi Huzaimah al-Ansori kecuali disandingan Abi Huzaimah al-Ansori. Nah, jadi kata Zaid bin Sabit, sehingga ketika saya bertanya kepada para sahabat tentang akhir surat At-Taubat, tidak ada satupun tulisan akhir surat At-Taubat kecuali hanya di satu orang, Abi Huzaimah al-Ansori. Ya kan sadayana dihafal, tetapi yang ditulis akhir surat At-Taubat itu hanya ada pada Abi Huzaimah al-Ansori. Tidak ada di sahabat yang dia berpikir, bagaimana kalau generasi para sahabat sudah tidak ada, para penghafal Quran sudah tidak ada, sedangkan tulisannya tidak ada. Bagaimana nasib
Maka beliau akhirnya itminan, tenang, bulat tekad, menerima amanah untuk menjadi pengumpul Al-Quran. Walaisa jeung lain naon al-muradu anu dimaksud eta annaha sanyana itu akhir ayat at-taubat. Lam takun eta tebukti itu akhir ayat mahfudotan eta nu ditalar. Tetapi maksudnya bukan akhir surat at-taubat itu tidak dihafal oleh para penghafal Al-Quran generasi sahabat, bukan. Tetapi id anna Zaidan karena sayana Zaid bin Sabit nafsahu tegesna diri na Zaid bin Sabit kana eta bukti Zaid eta yahpadu ngapalkeun itu Zaid hakana itu akhir surat. Zaid bin Sabit sendiri hafal terhadap seluruh Al-Quran. Tetapi maksudnya akhir surat At-Taubat itu tidak ada tulisannya kecuali di sosok Abi Huzaimah al-Ansari. Itu yang menjadi ketenangannya beliau. Wakana jeung bukti saha kasirun mayoritas minas sahabat itu sahabat kasirun teh naon mayoritas ti para sahabat yah paduna eta ngarapalkeun itu kasir hakana ayat walakinnahu tetapi na Zaid bin Sabit aroda eta ngamaksud Zaid ayya jemaah kana yen ngumpulkeun Zaid bin Sabit bainal hibdi antara talaran wal kitabati jeung antara tulisan kama seperti perkara sanubayyinu nu bakal ngajelaskeun kami hukana emak insyaallah ziyadatan karena nambahan pitawasuki dina tingkat kepercayaan. Tawasuk teh mun bahasa kiwari trust. Naon cenah? Trust. Ada mistrust, oh berarti kurang kepercayaan. Naon cenah? Trust. Amanah aya trust. Maka orang harus menjaga trustnya, kepercayaannya. Wa mubalagotan jeung karena moharakeun teh eta seperti Abah Uce. Wah pohara jasa eta. Lain lalagaan santri. Pilih ihtiyati dina hati-hati. Wa ala dalikan nahjir rasyid jeung karena itu sistem anu cerdas atau jalan anu cerdas tama sempurna naon jamul Quran ngumpulkeun karena perjalanan yang sangat cerdas dari Zaid bin Sabit didukung oleh Mu'ad bin Jabal, Abdullah bin Mas'ud, maka proses pengumpulan Al-Quran menjadi sempurna seperti yang hadir pada saat ini. Alhamdulillah. Al-Khattah Ar-Rasyidah tulisan anu cerdas fi jamil Quran wallahu alam. Subhanakallahumma